ira njuge tano tena. Kabinga Wathayo tano tena. Nyondo wa wira Kabinga tano tena. Andu a Kenya ni ndamugeithia na muno muno andu a nyumba yitu. Ningumuria na gitio ndinyihitie. Mwitikire mukaumira mweri kenda wa kanana. Muhe mweke mwana wanyu Rigathi wa Gachagua na munene wake Dr. William Ruto. Mutuhe kanya tutuike ndungata cianyu tumurutire wira. Wira witu wa mbere ni guthondeka economy ya bururi uyu nigetha tucokerie murimi gitio giake na biashara tumateithie biashara ciao igacire nigetha andu mekire mbeca muhuko. Turenda gucokia gitio kia mundu wa Kenya na muno muno andu a nyumba yitu. Na njira ya gucokia gitio kia andu aitu ni kumateithiriria na biashara ciao, kumateithiriria na urimi makorwo na kindu thiini wa muhuko. Etwacokereria no twacokerie nigena twikire gatunu mohoro maitu ma inoro hwaine magi kumamukira ona cihanda thaa 3 na gukoro hamwe na Windrose wa Ngoini njitago muriki wa mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko. Jibu langu. Wepi utajipanga? Mtasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tapewa tax break holiday kwa health. This time, sindo kusema. Sure. Kweli, baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke. Mapema? Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Ni ndoka tone ino ni wiki ya mwisho kumuthaitha inyue aikari ya Kiambu mugathura twike seneta wanyu tondu senate irenda mundu uria mugima kimeciria, mundu utai na mwitio wa gwitira andu, mundu utai no cuke wa ungumania ona hanini nigetha Kiambu ndigacoke hari rari. Koguo ndamuhoya we urathikiriria family yaku, wire neighbor yaku, wire andu a kanitha yanyu ati seneta ni John Mugwe. Kiambu ni tuiguithanirie tuguthura John Mugwe eta seneta witu. Aruri wake ni JM. Kiambu tunasema seneta ni John Mugwe na alama ni JM.